Good morning, students. Now we are solving standard deviation. Up till now we have seen meaning of standard deviation and calculation of standard deviation for raw data. Now today let's see calculation of standard deviation for discrete series. Now see, formula for discrete series is, this is the shortcut method that is given on page number 144. Standard deviation is equals to sigma fd square upon n minus sigma fd upon n whole square root, right? Now see the illustration number 15, the distribution of number of absent days of 15 students of a class in the month of January is given below. Find the standard deviation and coefficient of standard deviation of the number of absent days. Now see, number of absent days and number of students. So this is x and this is f, right? Okay, so let's prepare a table. This formula is the shortcut method, and first sum is given for the direct method. Formula of direct method is square root of sigma f in bracket x minus x bar upon n. और दूसरी भी एक फॉर्मूला है दैट सिग्मा एफ एक्स स्क्वायर अपॉन एन माइनस एक्स बार होल स्क्वायर, राइट? दोनों में से आप कोई भी फॉर्मूला आपको जो याद रहे वो आप अप्लाई कर सकते हैं, राइट? आंसर दोनों का सेम ही आएगा. So now first of all we solve working. Now see the working. First of all, according to the formula we multiply f and x. Multiply of x and f. So 0 1s are 0, 1 3s are 3, 2 7s are 14, 3 3s are 9, 4 1s are 4. Then we find out x minus x bar. So x minus x bar we have to find out. X bar means sigma f upon n. So the total of sigma n f, that is 15. Sorry, sigma, this is the sigma f, this is called as n is equals to 15. This is frequency is total, that is our n. This is sigma fx, total of sigma fx, that is 30. 30 upon 15 comes 2. Then x minus x bar, x that is 0 1 2 3 4, and x bar that is 2. So 0 minus 2 minus 2, 1 minus 2 minus 1, 2 minus 2 0, 3 minus 2 1, 4 minus 2 2. Then x minus x bar whole square, square of all of this, then sigma, then f in bracket x minus x bar whole square means multiplication of this and this. 1 4s are 4, 3 1s are 3, 7 zeros are 0, 3 1s are 3, 1 4s are 4. Then fx square, square of this fx, right? This table is calculated according to the formula only. Now see here, in this formula there is no requirement of fx square. This column is calculated for this only, for this formula only. So whenever you apply this formula, do not prepare this column, and if you are applying this formula, right, then do not prepare these three column, x minus x bar whole square and f x minus x bar whole square, right? मोस्टली यही सभी फार्मूला अप्लाई करते हैं बिकॉज इसमें वर्किंग थोड़ा सा कम हो जाएगा. इफ़ यू अप्लाई दिस फार्मूला यू हैव टू प्रिपेयर एक्स एफ एक्स एंड एफ एक्स स्क्वायर, दैट्स इट, राइट? ओके, तो हम दोनों मेथड देख लेंगे. ये मेथड इजी है. ओके, सो नाउ वी राइट अ फार्मूला सिग्मा एफ इन ब्रैकेट एक्स माइनस एक्स बार होल स्क्वायर अपॉन एन. टोटल ऑफ दिस दैट इज 14 अपॉन एन दैट इज 15. सो 15, इसका हमने स्क्वायर रूट निकाला है, कैलकुलेटर में स्क्वायर रूट निकाला. सो वी गेट 0.97, और यू कैन कीप दिस एज इट इज. नाउ दिस फार्मूला सिग्मा एफ एक्स स्क्वायर अपॉन एन माइनस एक्स बार होल स्क्वायर अंडर रूट एफ एक्स स्क्वायर, दैट इज दिस 74. सो 74 अपॉन 15 माइनस 2 स्क्वायर, राइट? ओके, इसको आप सिंप्लीफाई करो, स्क्वायर रूट निकालो तो वही 0.97 ही आ जाएगा. तो आंसर में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ओनली वर्किंग चेंजेस. सो इफ़ यू अप्लाई दैट एक्स बार फॉर्मूला, देन प्रिपेयर कॉलम फॉर द x, f, fx and fx square. If you apply this formula, then
prepare x f, then x minus x bar whole square and sigma and f in bracket x minus x bar whole square, right? तो फर्स्ट फार्मूला में ये दो नहीं बनाने के एंड वो सेकंड वाली फार्मूला में ये तीन नहीं बनाने के, दैट्स इट. ओके, नाउ सी द इलस्ट्रेशन नंबर 16. द इंफॉर्मेशन ऑफ नंबर्स of mobile phones sold in last 35 days in a mobile shop is given below. Find the coefficient of standard deviation of number of mobile phones. Use a shortcut method. मेथड यहाँ पे स्पेसिफाई है. अगर मेथड स्पेसिफाइड नहीं है यू कैन अप्लाई एनी ऑफ द मेथड. फॉर द फर्स्ट ऑफ ऑल शॉर्टकट मेथड फॉर्मूला इज ये वाली फॉर्मूला है शॉर्टकट मेथड के लिए. सिग्मा एफ डी अपॉन एन होल स्क्वायर, सिग्मा एफ डी स्क्वायर अपॉन एन माइनस सिग्मा एफ डी अपॉन एन होल स्क्वायर अंडर रूट, राइट? ओके, सो वी calculation according to the formula only. So first of all we find out x bar. Formula of x bar, that is a plus sigma f d upon n. So d is equals to, first of all we assume d is equals to x minus a. यहाँ पे 8 assume किया है, right? So 2 minus 8, here they have assumed 8, so 5 minus 8 comes minus 3, 6 minus 8 comes minus 2, 7 minus 8 comes minus 1, 8 minus 8 0, 9 minus 8 1, 10 minus 8 2. Then fd and fd square, multiplication f and d and fd square. Fd square means what? एफ डी स्क्वायर दैट मीन्स डो नॉट मेक स्क्वायर ऑफ 6. 36 नहीं, यहाँ पे देखो 18 है, तो एफ डी स्क्वायर मीन्स वॉट? एफ डी इंटू डी, इस तरह से जाएगा, राइट? तो एफ डी क्या है? 6 इंटू डी, डी क्या है? 3, 6 3 ज़ा 18. देन ये 10 2 ज़ा 20, 8 1 ज़ा 8, इस तरह से. So now make a total of fd square, make total of fd, make total of n. Now find out x bar, a plus sigma fd upon n. So 8 plus minus 15 upon 35. So simplify this, x bar comes 7.57. Now find out standard deviation. Standard deviation is equals to sigma fd square upon n minus sigma fd upon n whole square. So square root of, put up all the values. Simplify this, so we get standard deviation is equals to 1.20 mobiles. Now we find out coefficient of standard deviation, that is s upon x bar, as that is 1.20, x bar that is 7.57. If you simplify this, so coefficient of standard deviation, that is 0.16. So this is our answer. So this is how we can calculate standard deviation and coefficient of standard deviation for discrete series. So in the exercise 4.4, sum number 3, that is in homework, that is for the discrete series is given and that is easy. Your method is not specified, so you can apply any of the method, either direct or shortcut.